Piękna nasza Polska cała. To pieśń, której tekst pochodzi z poetyckiego cyklu Pieśni Janusza Wincentego Mola, pisanych w latach 1831-1833. Inspiracją do niej było powstanie listopadowe, w którym sam poeta brał udział. W zbiorze ten tekst nosił tytuł Mazur. Muzykę do tego tekstu napisał w XIX wieku Józef Sierosławski. Melodia Sierosławskiego pięknie podkreśla opisany w tekście piękno